Poranek Radia TOK FM. Czy pan się czuje liderem frakcji konserwatywnej i co to jest frakcja konserwatywna w Platformie? Ani nie ma frakcji konserwatywnej, ani tym bardziej ja nie jestem niczyim liderem. Jest grono przyjaciół, grono ludzi, którzy mają nieco odmienne poglądy, podkreślam, nieco odmienne poglądy na część spraw, nie tylko na te kwestie światopoglądach, takie jak aborcja in vitro czy związki homoseksualne, także na sprawy gospodarcze, bo ta grupa konserwatywna akurat pod względem gospodarczym jest bardzo wolnorynkowa. Więc nasze poglądy ciut się różnią od tego mainstreamu partyjnego, ale nie jesteśmy żadną frakcją. A ta grupa ma lidera? Nie, to jest, tak jak powiedziałem, wspólnota przyjaciół.